أيها الإنسان مهلا، ولتكن حرا رفيقا، أنت من ماء فهلا مثله كنت رقيقا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga oripn o Allah, pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, aya dn a itawfiq iyan rktano na giyangkoto a manga galbk, manga katharo a ikasosoat iyan, rakhs a tarimaan iyan. Ago pangnin tano pn sii ko Allah, pakawatan rktano o Allah a giyangkaya pitibarang a tiyoba, sakit, morala, kisogat sii ko manga taw. Na pakawatan rktano o Allah, pakapiyaan iyan so pangasasakit rktano. Aya mapmagosay tano na giyangkaya matn iyan kini Muhammad Ali Ash-Shawkani rahimahullah, a bitowan iyan sa Ad-Durarul Bahiyah fil Masail Al-Fiqhiyah. Isa a kiyapiliya tano saya, na datar o kiyatharoa o manga ulama a giyangkaya kitab na kna ba aya antap saya o kiniya, antap saya kiniya Muhammad Ali Shawkani sangkaya kitab iyan, kinisorat iyan sangkaya kitab iyan, na ba adn a ttndoon iyan a di niyan di pangato a madhab. Sabap sa aya dn a kinisorat iyan on, na piyanamaran iyan a giyangkaya inisorat iyan na makarani ko kapakaayon iyan, odi na makaayon sii ko Qur'an ago so sunnah o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya bo a dor tano saya, sangan tano ron na giyangkoto a kapkarayaga tano ron, kapagosaya tano ron ko basa tano a Mranaw. Na salakaw dn o adn man a karibat on sii ko di tano ron di kapagosaya, ka giyoto so kababaloy tano a opama na manosiya. Aya bo antap tano saya, isa antap tano saya, na giyangkoto a makanggiyagona sii ko manga bangsa tano, manga pagari tano, manga babay tano, kaka tano, ari tano, manga loks tano. So mambo so makakailangan iran aya ngkaya osayan tano. Oway, na makanggay kiran a gona. Oway. Ada a antap tano a pamasold kiran a gharad dunyawi. Tarimaan o Allah so manga galbk tano, so manga simba tano langon. Batiyan tano a giyangkaya kitab, giyangkaya matn iyan, na oriyan iyan na pagosayin tano sii ko basa tano a Mranaw. Bismillahirrahmanirrahim. أحمد من أمرنا بالتفقه في الدين، وأشكر من أرشدنا إلى اتباع سنن سيد المرسلين، وأصلي وأسلم على الرسول الأمين وآله الطاهرين وأصحابه الأكرمين. كتاب الطهارة. باب المياه. هذا الكتاب قد اشتمل على مسائل. الأولى: الماء طاهر مطهر لا يخرجه عن الوصفين إلا ما غير ريحه أو لونه أو طعمه من النجاسات. وعن الثاني ما أخرجه عن اسم الماء المطلق من المغيرات الطاهرة، ولا فرق بين قليل وكثير، وما فوق القلتين وما دونهما، ومتحرك وساكن ومستعمل وغير مستعمل. Oway. So manga ulama, pd sa adat iran na giyangkoto a aya pagonaan iran a di iran ipagosay na giyangkoto a kasoti. Sabap sa giyanan i opama na miftah as-salah, gonsi o sambayang. So pman so kapagona iran sangkaya ig, sabap sa datar o kiyatharoa o manga ulama a giyangkai a ig na giya i asal a di soti. Oway. Oway. Onan o da tano ron kaosayin na, osayin tano a giyangkaya onay na katharo a tig iyan man a iya, al-aslu fil miyah at-tahuriyah. Al-aslu fil miyahi at-tahuriyah. Aya pakaasal o manga ig ko pimbarang iyan a ig. Oway. Na skaniyan na tahur. Aya maana tahur, na soti skaniyan, ago pkhasoti niyan so salakaw ron. Aya maana niyan na khapakay a di tano di soti. Tayyib. Giyoto i maana tahur. Tahir, mutahhir. Tahir, soti skaniyan, mutahhir, a khapakay a khasoti niyan so salakaw ron, aya maana niyan na khapakay a di tano di soti. Oway. Na giyangkoto a miyaaloy tano a katharo a al-aslu fil miyah at-tahuriyah, aya pakaasal o manga ig ko pimbarangayan a ig, lagid o ragat, antaa ka ranaw, paridi, bowalan, lawas a ig. Oway. Antaa ka ig a poon ko ombak, ig a ptoga, ig a tomatarg. Ko piklas iyan a ig, na aya pakaasal iyan na tahur. Soti, a pakasoti, khapakay a di tano di soti. Tayyib. Aya maana niyan, na di tano khapakay a kokom tano a giyangkai a ig na di ini khapakay a isoti. Taman sa adn a dalil tano sa di niyan kakhapakay. Oway. Ibarat o adn a makaoma rktano a tig iyan a giyangkai a ig a di ino di soti na di khapakay. Tig man o sabala a giyangkai a ig na khapakay. Anda tano skata so dalil? Antaa i sktano sa dalil? Giyangkoto a siyopak iyan so pakaasal. Aya tano skatan sa dalil na giyangkoto a siyopak iyan so pakaasal a tig iyan a, ibarat na tig iyan a giyangkai a ig na di niyo khapakay a isoti. Oway. Sabap sa aya qaida na, yutlabud dalil minan naqili anil asli la minath thabiti alayh. Oway. Aya skatan tano sa dalil na giyangkoto a siyopak iyan so asal. Oway, kna ba so aya skatan sa dalil na giyangkoto a pakaasal. Tayyib. Na antonaa i dalil? Na i dalil iyan na, adn a dalil iyan sa Qur'an, sii ko manga hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam, ijma'. Ikatlo a dalil na ijma'. Paganay a dalil na tig man o Allah, "Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura." Oway. Piyakatoron ami poon ko langit so ig a tahur skaniyan. Wajhud dalalah na giyoto a kabaloy iyan a tahur ala wazni fa'ul. Oway. Kababaloy niyan na soti skaniyan a khapakay a di nga di soti. Oway. "Wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bih." Pakatoron o Allah so ig a poon sa langit ka an kano niyan khasoti. Oway. Kadowa na giyangkoto a hadith. Hadith o Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, a tig man o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a innal ma'a tahur la yunajjisuhu shay'. Mataan a tig iyan a so ig na tahur skaniyan, soti a pakasoti a da a pakanajis on. Oway. Ikatlo a dalil na ijma', miyajma' so manga ulama, miyatayon siran sa so ig na tahur skaniyan, a soti skaniyan, a khapakay a di tano skaniyan di soti. Isa pn a katharo. Kullu ma'in jaza shurbuhu halla at-tatahhuru bihi. Kullu ma'in jaza shurbuhu halla at-tatahhuru bihi. Langolangowan a ig. Oway. Kailangan na milangag tano iyan. Langolangowan a ig a khapakay a inomn, na khapakay so kisotin on. Langolangowan a ig a khapakay a inomn, na khapakay so kisotin on. Ibarat na adn a ig saya, malangalang ka on, inom nga di, khapakay a inomn akn aya. Ig saya nga ginawa nga. Adi, ibarat na ig aya, inom nga di, khapakay niyan a isoti akn. Ig saya nga ginawa nga, khapakay niyan a inomn akn. Na o khapakay inomn ka, khapakay itinda, khapakay inomn ka, na khapakay so kisotin ka on. Samanaya, khapakay a miyapikir iyo. Ati so pamana Coca-Cola, Coca-Cola, odi na Sprite, odi na Shai, juice. Samanoto na khapakay soti ka pitharo ka na langolangon a ig a pkhainom na khapakay soti. Samanoto na khapakay soti so Coca-Cola, odi Sprite, odi na C2, antaa ka langon san a pangainomn. Na aya smbag iyan na di khapakay. Sabap sa aya pitharo tano na kullu ma'in, langolangowan a ig a khapakay inomn na khapakay so kisotin on. Kna ba tano pitharo kullu ma yajuzu, kullu ma yajuz, langolangowan a pkhainom na khapakay soti. Na kna ba giyoto i pitharo tano. Oway. Sabap sa so ig a mayaw a ig ibarat na tiyagoan ka sa shay, na miyada so kaingarani ron sa ig ka aya mimbaloy a kibtong on na shay. Oway. Sabap sa ibarat o gomiraw ka ko wata ka, pakainom angka sa shay. O di na pakainom-inom ako ngka, pkhawaw ako sa juice. Na imbgay niyan rka na juice. O di na imbgay niyan rka na shay, opama o pitharo ko na shay. Kna ba niyan rka mbgan na ig, giyoto i pamana kariya sa pamana miyaalin so ngaran iyan. Miyaalin so kababaloy niyan na ig a mutlaq. Aya maana ma'un mutlaq na giyangkoto a adn ini kailay on a tig ka giya na ig aya. Kna ba ini juice, na kna ba ini shay, na kna ba ini Sprite, na kna ba ini Coca-Cola. Tayyib. Tig ka manaya a na so ragat na di khapakay inomn. Samanoto na di khapakay soti. Na di. Aya smbag na khapakay soti nga. Ingkaino oto? Kagiya so ragat na aya bo man a di tano ron kapaginom na kagiya da malayam so ginawa tano ko ragat sabap sa miyatimos-timos. Giyoto i sabap a lbt nga man so katimos iyan, khapakay man a inomn ka. Da ishkal on. Inomn ka. Giyoto. Ikadowa na giyangkoto a hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadith o Abu Hurairah. Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inisaan iran so Rasul sallallahu alaihi wasallam. A tig iran a igira miyagdam ibarat sa barko, na adn a roo a miyamaito a ig na opama ko ipagabdas ami pn. Na khawaw kami. Khawaw kami. Khapakay, tig iran ko Rasulullah, a magabdas kami sa giyangkaya ragat. Tonaa i tig o Rasulullah? Ba niyan pitharo a oway, khapakay. Bigan iyan siran, aya pitharo iyan kiran na bigan iyan siran sa katharo a rangkom. Aya tig iyan, "Huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maytatuh." So ig iyan na soti. Oway, soti. Al-hillu maytatuh, a so ptay ron, ibarat na so sda. Aw, a miyamatay ron na halal skaniyan. Oway. Pd a mas'ala, wa 'an ath-thani ma akhrajahu 'an ismil ma'il mutlaq min al-mughayyirat at-tahirah. Oway. Ibarat na giyangkoto a ig na tiyagoan ka sa shay. Na miyada so kababaloy niyan a ig a mutlaq. Pitharo tano kagiya, aya maana ma mutlaq na giyangkoto a ig a da kasaogi. Oway. Da kasaogi. Na basta da kasaogi, da a minisaog na shay a miyakowa niyan so kaingarani ron sa ig. Ha? Na skaniyan na ibarat na soti skaniyan. Opama ko maolog on na soti, ibarat na so ig na kowan. So ig ibarat na kiyaologan sa sabon. O di na kiyaologan sa ibarat na dawat. O di na nganin san. Ogaid na da niyan maalin so kaingarani ron sa ig, da on makararad. Na skaniyan na malalamba skaniyan na tahur. Soti skaniyan a khapakay a isoti. Oway. Datar iyan na giyangkoto a hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko taw a di niyan di pigon so wata iyan, tig iyan a, "Ighsilnaha bima'in wa sidr." Oway. Opama na pigon sa ma, ig ago sidr. Na giyangkoto a kiyapakasogi na da mada so kababaloy ig a ig. Da mada so kaingarani ko ig sa ig. Oway. A khapakay oto. Ogaid na adn man i kaalin iyan, ibarat na giya ig, giya kabasa tano, so ig na mimbaloy a shay, mimbaloy ibarat a juice, o di na nganin san a panginginomn, ha? Na di khapakay a isoti mambo sa skaniyan a soti. Soti skaniyan, ogaid na di khapakay isoti. Aya bo a miyada ko sifat iyan a giyoto a sifat iyan a mutahhir, khasoti niyan so salakaw ron. Tayyib. Wala farqa bayna qalilin wa kathir. Da mbidaan o ig a mala ago ig a maito sa giyangkoto a miyaaloy tano. Tayyib. Ikadowa masala. Opama ka so ig, oway, a mala o di na maito. O di na so ig a maito o di na mala a ig a kiyaologan ibarat sa najis na di tano khakokom a giyaya na di tano khakowa a giyaya na najis aya, taman o di maalin so kolor iyan, so taam iyan, so baw niyan. Na mampen ka giyoto na kokom tano a sekaniyan na najis sekaniyan. Opama ibarat na kiyalogan so ig, malagid o mala a ig, antaa ka maito. Na miyaalin so kolor iyan, so baw niyan, ibarat na miyakado. Oway. O di na so taam iyan na miyaalin. Ha? Na malagid o so ig na maito mala, maito antaa ka mala, na sekaniyan na najis sekaniyan. Oway. Na samanoto na khapakay a matero tano a antonaa i miyasowa hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadith o Ibni Umar. A tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Idha kana al-ma'u qullatayn lam yahmilil khabath." Amay a tig iyan ka so ig na mala, minirampay sa qullatayn. So manga ulama na aya arangan san o sabaad a manga ulama na aya kala iyan na ibarat ko na 307 liters a kala iyan a ig. O di na 307 ka litro a ig. Oway. Ibarat na ibetad ta sa aya qullatayn. Oway, qullatayn. Na isa ka baril. O di na palalangan sa dowa ka baril. O. Amay a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam ka so ig na mirampay sa qullatayn, lam yahmilil khabath, na di ron pakararad so kowan. Pamana marsik. Ibarat na di pakanajis, khapakay a isoti. Sa ra mirampay sa qullatayn. Oway. Samanoto na miyasopak iyan angkaya katharo angkaya ini a muallif a da a mbidaan o mala a ig antaa ka maito a basta da makararad on, maolog on so najis a da on makararad na apiya maito a ig. Ha? Maito a ig na di pakanajis. Khapakay dn a isoti. Sa ra da on makararad giyangkoto a telo a sipat iyan o di na bontal iyan a maalin so taam iyan, maalin so kolor iyan, maalin so aya maana niyan na baw niyan na. Basta da ron maalin. Oway, maalin. Na giyangkoto a ig na tahor sekaniyan, soti sekaniyan na khapakay a isoti. Malagid o mala a ig, tig a giyangkaya muallif, malagid o mala a ig antaa ka maito. Na samanoto, na miyasopak iyan a ibarat na giyangkoto a katharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Idha kana al-ma'u qullatayn lam yahmilil khabath." Amay ka so ig na mirampay sa qullatayn, na maolog on so najis, na di ron pakararad so najis, aya maana niyan na khapakay a isoti so ig. Samanoto tig iyan na miyasopak a giyangkaya hadith. Na aya sembag iyan na da masopak a giyangkaya hadith. Sabap sa giyangkaya hadith, "Idha kana al-ma'u qullatayn lam yahmilil khabath." Amay ka so ig na mirampay sa qullatayn, na di ron pakararad a giyangkoto a najis, aya maana niyan khapakay a isoti tano. Ha? Na opama ko, oway, giyangkaya hadith, na da niyan masopak. Angkaino? Sabap sa giyangkaya hadith, na so tig o manga ulama, min babil madhinna. Oway. Aya maana niyan, na sabap sa giyangkoto a kiyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa o so ig na mirampay sa qullatayn na lam yahmilil khabath, di pakanajis. Oway. Khapakay a isoti sa ra mirampay sa qullatayn. Oway. Na min babil madhinna, tig o manga ulama, arangan anan. Sabap sa opama mirampay sa qullatayn, na aya kalalayaman, aya kalalayaman, na di pakanajis. Kay sabap ko kala iyan. Oway. Na min babil madhinna, ibarat na kapagarangan anan. Oway. Dhanni. Pamana dhanni a miyasabot san. Ogaid na aya kaketeksiyan, kakesiguradoa on, na opama ka giyangkoto a ig a minirampay sa qullatayn na miyaolog on a giyangkoto a ig, na da dn a miyaalin ko telo a aya maana niyan na bontal iyan. Oway. Manga awsaf iyan. Datar o baw, so taam. Oway. So taam iyan, so kolor iyan, na da dn a miyaalin on. Na miyabager a aya maana niyan na giyangkoto a ig na tahur. Tahir sekaniyan, soti, a khapakay soti. Oway. Na da niyan masopak. Sabap sa aya pakaasal a giyangkoto a hadith o Rasulullah, "Innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay." Aya pakaasal na so ig na tahur sekaniyan, khapakay soti sekaniyan, a khapakay soti, a da pakanajis on. Oway. Na giyangkoto a hadith na min babil madhinna, tig o manga ulama. Oway. Sabap sa aya kalalayaman na basta qullatayn na lam yahmilil khabath. Di ron pakararad a giyangkoto a najis. Ogaid na anda dn i kailangan on sa da dn a gomimaw ron ko tlo a awsaf iyan, na miyasigosigorado, miyataakid ka, mimbaloy a yakin a giyangkoto a, aya maana niyan na ig na soti skaniyan na khapakay soti. Oway. Na so tig o manga ulama a, yuqalu fi mafhumihi kama yuqalu fi mantuqihi. Oway. Datar oto mambo. Amay ka so giyangkoto a qullatayn na da mirampay sa qullatayn. Oway. Da mirampay sa qullatayn, na sii ko manga Hanabila. Na basta da mirampay sa qullatayn, na giyangkoto a ig na pn kaologan sa najis, na najis. Oway. Ogaid na giyangkai a muallif na mlagid a tig iyan o qullatayn, minarampay sa qullatayn, antaa ka da mirampay sa qullatayn. Oway. Da mirampay sa qullatayn, na opama ko da a gomimaw ron ko kiyalin o manga awsaf iyan, na skaniyan na tahur. Soti skaniyan na khapakay soti. Oway. Kagiya aya asal na giyangkoto a hadith o Rasulullah, "Innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay." Mataan a so ig na tahur skaniyan, soti a pkasoti, a da a pkanajis on a shay. Oway. Na giya pitharo a giyangkaya a muallif a, "La farqa bayna qalilin wa kathir." Oway. Da mbidaan o maito a ig antaa ka mala a ig. Oway. Amay ka da a mimbowat on. Aya maana niyan na so kiyaolog iron sa najis na da maalin so baw niyan, so taam iyan, so kolor iyan, na skaniyan na tahur. Amay pman ka miyaalin, na mlagid o mala antaa ka maito, na ogaid na miyaalin iyan so baw niyan, so taam iyan, so kolor iyan. Isa bo i maalin on, na miyada so kababaloy niyan a tahur. Di khapakay a isoti. Oway. Na smbag iyan anan sii ko manga Hanabila a tig iran, so manga Hanabila na tig iran a basta ma dunal qullatayn. Ma dunal qullatayn. So da mirampay sa qullatayn na maolog on so najis na di khapakay a soti. Oway, na giyanan i smbag iyan kiran a da a mbidaan o mala a ig ago maito a ig minirampay sa qullatayn, antaa ka da mirampay sa qullatayn, a basta maolog on so najis a miyakataasar, miyapayag on a giyangkoto a tlo a bontal. Ibarat iyan na odi na isa kiran bo. Ibarat iyan na mimbaloy a miyakado, odi na miyasamid i taam, na pmbaloy dn a najis. Mlagid o mala antaa ka maito a ig. Oway. Datar iyan mambo na so maito a ig, da mirampay sa qullatayn. Ha? Na opama maolog on so najis a da on makataasar ka da dn a miyaalin on. Ha? Na tahur skaniyan. Oway. Wa ma fawqal qullatayn wa ma dunahuma, giyanan so miyaosay tano an, giyoto a piyagosay tano. Wa mutaharrikin wa sakin. Oway. Smbag ini, aya kini ko manga Hanafiya, aya pmbtowan iran sa ig a maito, na kokogn ka so kilid iyan, na pkhakaog so sabala a kilid iyan. Oway. Oway. Na aya maana niyan mlagid o mutaharrik, antaa ka sakin. Mutaharrik na giyoto a kaogn ka so kilid iyan, na pkhakaog so sabala iyan. Antaa ka tomatarg a ig. Ha? Tomatarg a ig. Na opama on maolog so najis, miyakarayag on a giyangkoto a tlo a opama na bontal iyan. Odi na isa ko manga bontal iyan. Ibarat na mimbaloy a mado, odi na miyaalin so taam iyan. Ha? Miyaalin so taam iyan. Na skaniyan na najis skaniyan dn. Mlagid o antaa ka pkhakokog, antaa ka kna ba pkhakokog. Oway, tayyib. Wa musta'malin wa ghayra musta'mal. Oway. Mlagid o ig a miyaosar antaa ka da maosar. Oway. Sabap iyan na giyangkoto a wa fi Sahih Muslim, a hadith o Ibni Abbas radiyallahu anhuma, a mataan so Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyagabdas, tawadda'a bi fadli Maimunah. Miyagabdas ko lamba a ig a inosar o Maimunah radiyallahu anha. Oway. Ikadowa a dalil sa khapakay niyan, lagid so miyaosar a ig antaa ka da maosar a ig, sii ko ba'du sunan, mipego so manga karoma o Nabi sallallahu alaihi wasallam fi jafna. Aya maana jafna na giyangkoto a pananagoway a ig. Faja'a ila Nabi sallallahu alaihi wasallam liyatawadda'a minha, na miyakaoma so Nabi sallallahu alaihi wasallam ka pagabdas skaniyan on. Na giyoto i opama na dalil sa opama na mlagid so igam, opama na adn a miyakaosar on, adn a miyakalamba on, antaa ka da, na tahur skaniyan dn, a soti skaniyan a khapakay a ipagabdas. Oway. Giyoto a miyakaoma so Nabi sallallahu alaihi wasallam a pagabdas on. Tig o isa ko manga karoma niyan a, "Ya Rasulullah, inni kuntu junuban." Majujunub ako, na opama na pagabdas ka san. Antonaa i tig o Rasulullah, "Innal ma'a la yujnib." Mataan a so ig na kna ba pkhajunub. Oway. Khapakay a mipakaiza tano. Antonaa i miyasowa o hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam a inisapar iyan so kisotin sii ko lamba o isa a taw. Oway. Oway. Odi na mapmamana giyangkoto a hadith na so giyangkoto a miyaosar o isa a taw na di nga khapakay, para na so karoma nga ibarat na misoti sa giyangkoto a ig, na di nga khapakay isoti. Di pakasoti. Giyoto i mapmamana giyangkoto a hadith. Samanoto a tig iran a miyaka-ta'arud, miyakasopak giyangkoto a dowa hadith. So isa a hadith na inisapar o Rasulullah so kaosara ko, opama na, bi fadlil mar'ah. So miyakaosar on a giyangkoto a babay. Odi na giyangkoto a ig a katatagoan sa ig. Na miyakaosar on so babay na di nga khapakay osarn. Ska mambo a miyaosar ka so ig na di ron khapakay mosar on so babay ko kipsoti niyan on. Oway. Na samanoto a tig iran na miyaka-ta'arud, miyakasopak ago so hadith a miyapakay. Papakay niyan so, opama na kaosara ko ig a miyaosar o isa a taw, odi na miyalamba o isa a taw. Na miyakasopak. Ano man i kapakapagayon oto? Oway. Aya smbag roo manga ulama na da oto makabida. Sabap sa tig iran a giyangkoto a qaidah, i'malu ad-dalilayni awla min ihmali ahadihima. Oway. Opama na giyangkoto a i'malu ad-dalilayni awla min ihmali ahadihima. Giyangkoto a opama na katimoa sa giyangkoto a dowa a hadith, ibarat ka papagayon on. Na mas mapiya oto ba nga ibagak so isa on. Da oto makata'arud a sabap sa giyangkoto a paganay a hadith a inisapar o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, giyangkoto a kaosara ko ig a miyalamba o isa a taw. Ha? Na aya maana, tig o manga ulama, angkanan a hadith kinisapar niyan on na lil karaha. Oway. Makruh so kaosara on. Na ino nga ptharoa makruh? Aya kababaloy niyan a makruh a tig o manga ulama na o mosar ka sa giyangkoto a ig a miyalamba o isa a taw, ibarat na so karoma ngka. Ibarat, oway, so miyalamba iyan. Na aya kababaloy niyan a makruh na o da dn, o adn a matoon ka ig, adn a ig a miyakalala, ogaid na pitibaba ka roo ka on miyosar, na makruh a tig o manga ulama. Ogaid na giyangkoto a katharo a al-hajatu tarfa'u al-karaha. So tig iyan so kapakakekailangan ka ko ig na mapakada iyan a giyangkoto a kababaloy niyan a makruh. Oway. Ibarat na giya, aya bo a ig na giyangkoto a miyalamba o pd ka, miyalamba o pd ka, da dn a salakaw roo a ig, na giyangkoto a kiyaosara nga on. Na mapakada iyan a giyangkoto a kababaloy niyan a makruh. Aya maana oto na da makata'arud a giyangkoto a dowa hadith. Allahu ta'ala a'lam. Pangni tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, kiyasabotan tano, na kapsompatan tano bo, insha Allah. Sa sii tano bo taman a. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.